Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire. Tuyagire rero. Harabaye umwana w'umukobwa agakunda gukobeka intobo. Izo ntobo abavyeyi be bakamuraba bakabona umenga umukino nk'uwo yoba awurengeye, ariko barabimubuza aranka kubiheba, ahubwo akabandanya akina uwo mukino kandi inshuro nyinshi ku munsi. Ikindi gihe baraheza bafata umugambi wo kuzita kugira ngo azibure burundu, kumbure barabe yuko vyohava bikunda uwo mukino akawusezerera burundu. Niho bafata umugambi wo kuzita. Bamaze kuzita araza kuzirondera kugira ngo yibandanize wa mukino wiwe, arazibura. N'ishavu n'akantu aca agenda haruguru y'urugo, hariho igiti cari kihari, yurira kuri ico giti. Maze kurira kuri ico giti n'umwosori mwinshi n'akantu, abona baramuhamagara aranka kuza, asubira aramuhamagara akanka kuza. Aho biranka ko yururuka kuri ico giti, ahubwo aca atangura gutereza mu gahogo avuga ati: nabonye udutobo twanje eka singaruka kw'isi, wa giti c'umukuka kuka twigira iwacu mw'ijuru, nakare ngo nta mwami wo hasi asumba uwo hejuru. Akivuga ivyo bakabona ca giti kiriko kiraduga kiduga kiduga cigira hejuru mu kirere. Bakabandanya bamubwira ati: nyabuna ururuka ico giti ingo garuka. Wa mukobwa ivyo bamubwira ntiyavyumviriza, ahubwo akabandanya atereza mu gahogo avuga kwa kundi nyene: nabonye udutobo twanje eka singaruka kw'isi, wa giti c'umukuka kuka twigira iwacu mw'ijuru, nakare ngo nta mwami wo hasi asumba uwo hejuru. Bakabona ca giti kibandanya kiduga, bakabona kibandanya kiduga, ahubwo hagira ahantu binabatangaza bati: mbega ibi bintu biriko biraba vyovyo ni biki? Umukobwa iyo yibereye mu bushorishori akibandaniriza rwa ruririmbo rwiwe: nabonye udutobo twanje eka singaruka kw'isi, wa giti c'umukuka kuka twigira iwacu mw'ijuru, nakare ngo nta mwami wo hasi asumba uwo hejuru. Bakabona igiti kiguma kigenda kigenda kigeze mu bushorishori, ndetse ahantu badasubira no kubona neza nyamwigeme, batangura kuvugana bati: rega burya vyakomeye, none ko abandanije agenda bizogarukira hehe? Tinyabona agenda murondera ahantu mwataye zirya ntobo ziwe, kumbure turabe yuko twomuhendahenda akagaruka. Bakirukanga bakarondera za ntobo, bazishikanye bakazimwereka bati: ngizi za ntobo zawe zagarutse, raba nyabuna ugaruke kw'isi. Akaziraba akaziraba akabona ko azibona, agaheza agasubira agatereza mu gahogo ategeka ca giti avuga ati: ngo mbonye udutobo twanje je ngira ngaruke kw'isi, wa giti c'umumanuka manuka twigira iwacu hasi, nakare ngo nta mwami wo hejuru asumba uwo hasi. Bakaca babona ca giti kirahaye kiramanuka kwa kundi caduga, kimanuka buke buke, kimanuka buke buke, bati kumbure biraza gukunda agaruke. Bakamurindira bakamurindira, akagera ahantu akihagararira, ca giti kikareka kumanuka. Bakabandanya bamusengasenga, niho gusubira gutereza mu gahogo kwa kundi avuga ati: ko mbonye udutobo twanje je ngira ngaruke kw'isi, wa giti c'umumanuka manuka twigira iwacu hasi, nakare ngo nta mwami wo hejuru asumba uwo hasi. Ca giti kikamanuka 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 kugera aho babona neza ko umwana bariko baramubona neza ko agira ashike, agasubira kandi bakamwereka za ntobo ziwe ngo azibone neza na neza, agasubira kandi. Akosha ca giti kugira ngo kibandanye kimanuka. Ko mbonye udutobo twanje, je ngira ngaruke kw'isi. Wa giti c'umumanuka, manuka twigira iwacu hasi. N'akarengo nta mwami wo hejuru asumba uwo hasi. Igiti bakabona kiramanutse, kiramanutse rwose, aho coshitse hasi umukobwa bakabona arasimvye, agasimbira hasi, bagaca bamuhereza za ntobo ziwe, akibandaniriza umukino. Sije no hahera, hohera abo bavyeyi bo bafashe ingingo yo guhana, ariko bagatanga igihano kirenze. Inyigisho twokura muri kino gitito niyihe? Cane cane inyigisho uno munsi uza kuyirabisha ku bavyeyi. Bavyeyi mudukurikirana muri kino kiganiro, iyo muriko murahana abana banyu, nimwe mwibuka kuraba ko igihano mugiye gutanga ata zindi ngaruka kizohava kizana. Mubanze mushishoze, murabe muti kino gihano nitwagitanga ni igihano kiza gutuma umwana aheba irya ngeso yarimwo canke kirya rirya kosa yari yakoze, aho gutanga igihano kiza gituma umwana agira agatima k'agatimatare, kumbure bigahava bihinduka bikagenda ukundi. Mu Kirundi barakunda kuvuga bati ureka kugarura impene ikiri hafi, yamara kurenga imitumba ukabira nkayo. Murabonye ko bano bavyeyi kugira ngo basubire kuronka uno mwana wabo bitagiye vyoroha. Tubashimire kuba mukurikiranye kino kiganiro, tubahe isango aho butaha, mugira aho muba mwubahwe, murakoze. Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire.